Gak cuma jadi pedang, tapi bisa jadi kampak. Ini adalah mainan Shadow Sword Axe. Mainan ini katanya bisa jadi dua mode, yaitu pedang dan juga kampaknya. Langsung kita buka. Pedangnya ternyata gede banget loh ini. Kita dapat kabel casnya dan pipet untuk isi air. Buat dimainin kita harus buka dulu bagian lubangnya, kemudian kita isi air kayak begini. Setelah itu kita tekan tombolnya dan bisa langsung kalian mainkan. Untuk ganti warna lampunya kita tekan lagi aja. Dia bisa RGB, putih, ungu, oranye, hijau, biru, dan baby blue. Kalian bisa slide juga untuk tombol yang ini. Dan dia akan jadi bentuk kampaknya seperti ini, guys. Setiap kalian mainin, ada suara slashnya yang keren banget dan keluar asap, coy. Jadi buruan kalian beli keranjang kuning di bawah sebelum kehabisan. Let's go!